بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Basar artinya malihat, maka mustahil buta. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "والله بصير بما تعملون." Artinya, bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tiada membuat maksiat, sebab Tuhannya amat melihat akan segala perbuatannya adanya. Alhamdulillah, hari ini kita kembali bisa hadir di majelis taklim kita untuk melaksanakan kewajiban kita menuntut ilmu. Jadi sampai menuntut ilmunya aja tah sudah merupakan ibadah. Nah, jadi datang kita ke sini, ini adalah merupakan ibadah nang pahalanya saling ganalan. Di dalam sebuah hadis disebutkan oleh Nabi bahwa pahala kita datang ke majelis ilmu, menuntut ilmu itu lebih besar daripada sambahyang 1000 rakaat, ditambah mailangi urang garing 1000 urang, ditambah malawat ka urang mati 1000 urang mati. Nah, jadi untung banar kalau kita nah. Ini ada misal di rumah kita nah, keluarga. Bawai tulakan kita, yu tulakan ka majelis taklim mangaji. Kada janya, aku handak sambahyang 1000 rakaat. Jadi pahadangan pian mangaji di sini, inya sambahyang, kaina pian datang, tuntung lah jar pian 1000 rakaat, tuntung sudah jar. Ya tu kalah pahalanya, karena kita selain daripada labih daripada 1000 rakaat, ditambah labih mailangi apa, urang garing 1000 ikung, ditambah malawat ka urang mati 1000 ikung, nang kada mungkin kawa kita di dalam sehari mailangi urang garing 1000, kecuali garing taimbai bakumpul di satu tampat ya Allah, atau mati taimbai bakumpul di satu tampat. Kan itu artinya nih untung, untung kita supaya ini kita syukuri. Alhamdulillah kita masih diberi taufik hidayah Allah kawa menuntut ilmu. An balum lagi kena dapat ilmunya itu nah luar biasa. An ilmu inilah nang semakin banyak kita dapat ilmu, semakin tinggi derajat kita di sisi Allah. Nah, di dalam Al-Quran disebutkan, "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Derajat di sisi Allah itu berdasarkan ilmu. Nah, cuma ilmu nang bermanfaat ini, ilmu agama ini, bukan ilmu dunia. Nah, dapat ilmu, jadi artinya tadi hadir aja sudah pahalanya saling ganalan, kaina dapat ilmu pulang, kan semakin tarang hati kita, semakin tinggi derajat kita, balum kaina pulang kita memakai ilmu tadi, maamalakan ibadah nang saling larangan pulang di sisi Allah. Hari ini kita mempelajari sifat nang ke-12, yaitu sifat basar. Allah Ta'ala bersifat basar, artinya malihat. Mustahil lalawanannya, yaitu buta. Allah malihat, mustahil buta, mustahil kada malihat. Dalilnya kalau di dalam Al-Quran, "والله بصير بما تعملون." Wallahu, dan bermula Allah Ta'ala, basirun, maha melihat, bima ta'malun, dengan apa-apa yang kalian kerjakan. Napa amalannya pulang tah? Jadi kita wajib meyakini tadi Allah melihat, mustahil buta. Bila sudah kaitu pang, napa kelanjutannya, napa seterusnya? Kita disuruh maingatakan sabanyak-banyaknya, sarancak-rancaknya, sasering-seringnya, bahwa kita ini tarus-manarus dilihati oleh Allah, tarus-manarus diawasi oleh Allah. Jadi bukan sakadar kita yakin Allah Maha Malihat, Allah kada buta, tatapi bila malihat tu, Allah bersifat malihat, tantunya ada nang dilihatnya. Ngarannya kalau bahasa orang belajar bahasa Indonesia tu ada objek. Nah, objek itu artinya nang dilihat. Nah, bahasa Arabnya maf'ulun bihnya ada. Nah, siapa nang dilihat? Sabarataan sebenarnya dilihat Allah. Cuma kita kada perlu maingatakan nang sabarataan. Salah satu aja daripada objek nang dilihat Allah, yaitu diri kita masing-masing. Jadi nang kita rasakan ini aja, aku lagi dilihati Allah. Nah, ini diingatakan sabanyak-banyaknya, sarancak-rancaknya, sasaring-saringnya, wayah apa aja, di mana aja. Dan bahkan sampai kaina kita, sampai kita kada parduli lagi lawan urang lain malihati. Nang penting Allah malihati, itu nang kita jaga. Masalah urang malihati kah, kada kah, kita kada parduli. Ya kan, pada dasarnya ini sebelum ilmu ini masuk ke dalam hati kita, nah, sebelum ilmu ini nah masuk ke dalam hati kita, itu kita demikian parduli dengan pandangan manusia, baik sadar atau kada sadar, bahwa nang kita perhatiakan ini adalah pandangan manusia itu demikian berarti di dalam hati kita. Makanya kita parlu banar kaya apa supaya urang memandang kita dengan baik. Nah, sabagai contoh aja dulu, pian handak turun ka majelis ni aja nah, mulai di rumah berapa kali kah di muka caramin. Sudah ada nah sampai ka palatar bebulik pulang becaramin baasa lagi sakali. Nah, walau kada sadar, napa yo maka kaya itu amun kita pikirkan, itulah arti pandangan makhluk itu demikian berarti, demikian besar di hati kita. An pupur dibujurakan, ya kalu lah, jilbab dirapiakan. An macam-macam ai lagi nah. Kanapa maka kaya itu tadi? Kaina aku dilihati urang. An dicucukakan atasan lawan bawahan, lawan jilbab, matching atau kada matching. Nah, artinya cucuk haja kada. An kalau pina kada pas ini kada rasuk. An itu penting banar tadi ta. Jaka kaya lalakian kima baju rata haja, kalau pina timpang, ya kalu lah, nah, pipi kalau pina bacurit-curit, macam-macam ai lagi nih, kupiah rata ah kada ah, kaya itu tuh. Kada apa-apa pang, itu kadang kada boleh itu kada. Nah, tetapi ada nang lebih penting daripada itu. Nah, ini nang handak kita pelajari hari ini nih. Bahwa selain daripada manusia ini memandang, manusia ini paling-paling, paling-paling inya bisa dua macam aja. Bila inya bagus dipujinya, bila inya kada bagus dihinanya. Kalau bahasa guru bahari, manusia ni jar guru amunnya kada mamuji, maiji-iji. Itu bahasa sidin entah. Artinya ya pulang tadi mun kada dipujinya dihinanya, dan itu kita katuju banar dipuji manusia, kita takutan banar dicela manusia, kan kaya itu ta. Ya parlu banar tadi kaya apa supaya kalihatan urang bagus. Nah, tetapi kadang-kadang, kadang-kadang kita kada sadar bahwa nang lebih penting sebenarnya kaya apa supaya kita disukai oleh Allah, jangan sampai dibenci oleh Allah. Nah, kaya itu. Ini kaina nang parlu kita perhatiakan. Jadi pandangan Allah itu lebih penting kita perhatikan daripada pandangan makhluk. Nah, itu pelajarannya hari ini. Jadi ketika kita sudah belajar Allah bersifat basar, maka pandangan Allah inilah pentingakan. Jangan lagi kita mautamakan pandangan manusia. Nah, itu aturannya hasil daripada belajar sifat 20 nang nomor 12 ini, yaitu basar. Jadi di mana-mana aja kita, Allah malihati aku, Allah malihati aku, asalnya kaya itu, imbah itu nang penting kaya apa supaya bagus di dalam pandangan Allah. Kan amunnya bagus di dalam pandangan manusia aja, boleh jadi kaina kita kada parduli lawan pandangan Allah, model-model kaya banyak orang nang penting modis, nang penting napa lagi ya istilahnya tuh, bergaya, nah kaya itu, walau misalnya kada menutup aurat. Nah, tetapi gayanya menjadi, wow, hebatnya ini, rambutnya bagus, bajunya bagus, mereknya larang dan sebagainya. Walau sebenarnya kada sesuai lawan syariat. Itu urang nang mamantingakan penampilan di hadapan makhluk. Tetapi kalau kita sudah memantingakan penampilan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang penting itu kaya apa supaya Allah ridha, Allah suka, Allah jangan sarik. Nah, jadi nang penting menutup aurat, ya kalo lah. Nah, nang penting napa ngarannya syar'i. Nah, arti syar'i itu sesuai lawan syariat, sesuai lawan tuntunan agama. Nah, di antaranya jua apabilanya urang sudah pandangan Allah, itu baiknya kita itu bukan hanya ketika di hadapan urang banyak. Bukan hanya ketika dilihat urang. Nang ketika dilihat urang tuh misalnya aja waktu bemalam di rumah mintuha. Nah, rajin sambahyang misalnya aja. Imbahnya di rumah saurang kadada mintuha, prai sambahyang. Nah, itu kanapa? Karena sekadar pandangan manusia aja tadi, contohnya mintuha tadi, atau bilanya di hadapan urang pina bagus banar, pina batunduk macam-macam, bilanya kadada urang, nah, palingau-palingau kadada urang, balaluan manjumput aja ampun urang misalnya aja tah. Nah, itu kada bujur ngaran. Itulah tadi urang nang masih pandangan makhluk. Urang nang masih memperhatikan pandangan makhluk, bukan pandangan Allah, walau kalihatannya baik, kada pernah bujur-bujur baik. Baiknya waktu dilihat urang banar aja, bilanya kadada urang, rusak am, kembali kepada asal. Balain lawan urang nang pandangan Allah diparhatiakan, kada berbeda di tangah urang banyak atau saurangan. Batarang pajah lampu, han, sama aja. Napa maka kaya itu? Karena Allah melihat tarus, wayah apa haja kita kada kawa bersembunyi daripada pandangan Allah. Nah, itu nang iyanya. Nah, kemudian kalau kita nih lah sudah memperhatiakan pandangan Allah tadi, jadi kayaknya berpindah kita nih, ampih kaya itu aja tuh, ampih kita memperhatiakan pandangan makhluk. Bahkan sampai nang zahir sekalipun dah. Kita nih, misal tadi kanapa maka baju nang bagusuk dahulu rapi, kanapa maka baminyak harum, kanapa maka bapupur, bagincu, macam-macam nah, ba-make up. Bahkan rambut, walaupun bajilbab sudah tuh, cuma tatap basurui, dirapiakan jua, baminyak jua, iyalah. Kanapa maka kaitu? Padahal kada kalihatan jua. Karena Allah katuju rapi, karena Allah katuju bersih, karena Allah katuju indah. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Jadi kada parduli urang malihat kah, kada malihat kah. Karena keindahan bukan hanya untuk dilihat manusia, bahkan ada kadang-kadang nang wajib ditutupi daripada kebanyakan manusia. Nah, seperti aurat misalnya, ditutupi daripada kebanyakan manusia kecuali kepada urang-urang nang muhrim, nang dibulihakan memandangnya aja. Tetapi lebih daripada itu, ini bukan sekadar lawan manusia, baik nang muhrim atau nang kada muhrim. Tetapi ini adalah lawan Allah Ta'ala hubungannya. Nah, kemudian apabila kita sudah mulai memperhatikan pandangan Allah, maka katahuilah bahwasanya pandangan Allah itu lebih banyak tertuju kepada hati kita daripada kepada zahir badan kita. Jadi artinya walaupun barataan dipandang Allah, kadada nang tarsambunyi daripada Allah, luarnya kalihatan Allah, dalamnya kalihatan Allah, parlu barataan dijaga supaya sesuai dengan tuntunan Allah. Tetapi kaina apabila kita sudah memperhatiakan tuh dari dalil-dalil di Quran ataupun di dalam hadis, itu akan menunjukakan bahwa sebenarnya nang lebih penting kita perbaiki adalah penampilan batin. Nang lebih penting kita perbaiki adalah penampilan hati, lebih daripada kita memperhatiakan penampilan luar. Nah, ini nang dikahandaki jua pulang nih tingkatan selanjutnya. Jadi tadi pertama kita bapindah dahulu daripada pandangan makhluk, pindah kepada pandangan Allah. Kemudian bilanya sudah pandangan Allah nang kita utamakan, maka mambaiki nang di dalam itu lebih utama daripada mambaiki nang di luar. Jadi awak parlu jua dibarasihi, tatapi hati lebih penting dibarasihi. Awak memang parlu dihiasi, tatapi hati lebih penting untuk dihiasi. Awak parlu diubati, tatapi hati lebih penting untuk diubati. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak memandang kepada rupa, garis miring, bentuk kamu. Wala ila ajsamikum, dan tidak kepada tubuh kamu. Walakin yanzuru ila qulubikum, tetapi Allah memandang kepada hati kalian semua. Jadi kaya apa rupa kita, kaya apa bentuk kita, Allah kada perduli. Itu arti kada memandang tadi, melihat ai Allah Ta'ala, cuma Allah kada membedaakan. Kalu ai bila inya putih mulia, bila inya hirang kada, kada. Nang putih kah nang hirang kah kada perduli. Nang mancung kah nang napa lalawanannya, pesek, mitak. Nang tinggi kah, nang randah kah, nang lamak kah, nang kurus kah, barang haja napa apa kah lagi ta. Perbedaan itu kada diperduliakan Allah, bukan itu nang menjadi nilai kemuliaan kita di sisi Allah. Han, termasuk jenis kelamin. Nang kaya apa kah kelaminnya, panjang kah, handap kah? Lakian kah, binian kah maksudnya, ya kalo lah, bancir kah? Walakin yanzuru ila qulubikum. Akan tetapi Allah memandang kepada hati. Nah, lalu kaina di sini pulang ta, nang penting hati nang kita barasihi. Jadi tatap pang tadi jaka kaya garing diubati jua awak. Nah, jaka kaya rigat mandi jua, basabun jua, basikat jua, dibarasihi jua, dicabuti jua, dirarap jua bulu-bulunya. Tatap haja itu. Nah, tetapi jangan sampai kaina kita tarus manarus mautamaakan penampilan luarnya, kada taurus nang di dalam hati. Nah, bahkan disebutkan di dalam Al-Quran, hari kiamat itu disebut napa? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari itu tiada bermanfaat malun, berapakah harta kita? Wala banun, berapakah anak buah kita? Illa man atallah, kecuali orang nang datang kepada Allah biqalbin salim, dengan hati nang salamat, hati nang sehat, hati nang baik, hati nang bersih. Nah, ini tadi berarti itu nang penting, jangan sampai tadi awak sehat, hati garing, awak bersih, hati rigat, awak berhias tapi hati kada berhias. Nah, supaya kaina lebih banyak perhatian kita ke sini. Jadi ingatakan, Allah memandang, Allah melihat, tetapi nang utama dilihat Allah adalah hati. Utama itu bukan berarti nang lain kada dilihat, kada. Di dalam Al-Quran, Allah Ta'ala bersumpah dengan sumpah nang ganal-ganal. Wasyamsi, demi matahari. Nah, matahari ganal kada? Matahari ganal banar. Ujar urang nang ahlinya nah, matahari itu sekitar ganalnya itu 360 kali ganalnya bumi. Nah, jadi kaya apa planet bumi nih? Itu kali 360, itulah ganalnya matahari. Nah, berarti ganal banar kalu matahari ta. Wasyamsi, demi matahari. Wa duhaha, dan cahayanya di pagi hari. Jadi arti duha itu sebenarnya cahaya matahari baisukan. Itu istimewa jua pulang tuh cahaya matahari ta. Matahari itu masih jauh lagi hanyar terbit, tetapi sudah terang, sudah putih cahayanya. Dan cahayanya tarang tapi balum panas. Itu satu keistimewaan jua, karena kaina di tangah hari kita merasaakan cahayanya tarang tapi panas. Jadi ada tarang kada panas, ada tarang tapi panas. Kaina ada kamarian atau sanja. Itu kada tarang lagi, kirit sudah, kuning cahayanya, ampih silau diliati, ya kalo lah. Nah, tapi kada panas jua, bahkan kadang-kadang tapanas nang kamarian tadi pada baisukan. Jadi itu satu kaistimewaan, satu kaajaiban jua, antah kanapa maka kaitu tuh, itu kakuasaan Allah Ta'ala aja, kaitu aja sudah. Ini kita bingung jua mamikirakan, kanapa maka waktu di timur cahayanya putih, kanapa maka waktu di barat cahayanya kuning. Napakah maka kaitu ya, kada tahu jua. Karena sebenarnya kita nih jam 5, kulah jam 5 kuning kalau palihat kita. Pada saat itu di Makkah tuh pas di tangah hari tuh papanasannya, jadi mataharinya tuh di situ panas. Cuma bila tibak di barat orang melihat nang di sebelah timur tuh, itu kelihatan kuning. Tapi waktu pagi, pagi kita mungkin di manakah itu tangah hari sudah kaitu tuh. Ya kalo lah, jadi pagi di anu kita mungkin di Brazil kah, di manakah tuh, kada tahu jua tuh, itu sudah tangah hari papanasannya, siapa di anu kita hanyar tarbit kaitu tuh. Dan itu diulah Allah jadi sumpah jua tadi, wasyamsi wa duhaha. Lalu Allah Ta'ala basumpah pulang nang kadua, wal qamari idza talaha. Dan Allah bersumpah dengan nama bulan. Nah, bulan itu istimewa jua pulang nang terus menerus mengelilingi bumi. Nah, dengan diatur demikian bagus aturannya, nang cahayanya batambah sadikit, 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 sampai kaina sampurna bulan purnama, lalu bakurang, bakurang, bakurang sampai habis akhir bulan. Nah, itu teratur sehingga kawa kita menantuakan ini awal bulan, ini akhir bulan daripada maukur cahaya bulan. Nah, tetapi bagi orang nang ahlinya. Dan demi bulan, wal qamari idza talaha, apabila mengikuti akan matahari tadi. Artinya matahari tinggalam, timbullah, nampaklah cahaya bulan. Dua, sudah Allah bersumpah dengan bulan dan dengan matahari dan bulan. Kemudian apa lagi? Wan nahari idza jallaha. Was-sama'i apa dulu? Wasyamsi wadhuha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Dan demi siang. Nah, kita sekarang berada di waktu siang. Wan nahari idza jallaha, dan demi siang apabila menampakkan akan matahari. Jadi siang hari matahari nampak. Nah, gasan kita nyaman menuntut ilmu, nyaman becari, nyaman macam-macam ai begawian siang hari. Nah, jadi siang ini kekuasaan Allah jua. Kita ni kada kawa beulah siang. Amunnya hari malam, kalau handak banar lakasi siang, lakasi siang, kada kawa, saduniaan ni kada kawa handak mamparcapat. Ini tanda kekuasaan Allah nang besar. Imbahnya itu pulang nang kadua, wal laili idza yaghsyaha, dan demi malam apabila menutupi akan cahaya matahari tadi. Jadi siang dinampakakan matahari, bilanya malam ditutupi Allah. Itu malam lawan siang tuh, itu dua tanda kekuasaan Allah nang besar. Malam lawan siang itu saumuran, salawasan, di mana haja, persis, kada pernah kurang, kada pernah lebih, walau setengah detik. Kada pernah kurang, kada pernah lebih dari 24 jam. Jadi nang ngaran siang tambah malam sama dengan 24 jam. Kada pernah kurang sadetik, kada pernah labih sadetik. Saumuran, salawasan, di mana haja. Paling-paling nang berbeda, kadang-kadang di dalam 24 jam itu ada nang talawas siangnya, ada nang talawas malamnya. Cuma jumlahnya tambahakan pasti berjumlah 24 jam persis. Nah, itu kekuasaan Allah dan perubahannya itu pulang diatur Allah jua pulang nang bilanya tanggal 1 Januari sekian siangnya, sekian malamnya, sama dengan 24 jam. Mungkin kayaknya 1 Februari belain pulang, panjangnya siang, panjangnya malam, cuma sama dengannya tatap 24 jam. Atau di negeri-negeri nang lain berbeda, di kutub utara lawan kutub selatan belain, tetapi sama aja jumlahnya, siang lawan malam 24 jam rata-rata tuh kaya itu. Nah, kecuali kayaknya ada perkecualian-perkecualian nang di situ ada siang 6 bulan, malam 6 bulan, ya ada tuh di negeri nang di hujung benua, di manakah. Cuma kalau secara umum kada tah kaya itulah, itu tanda kekuasaan Allah. Nah, Allah bersumpah dengan siang, Allah bersumpah dengan malam. Allah tadi pertama bersumpah dengan matahari, kemudian bersumpah dengan bulan, kemudian Allah bersumpah dengan siang, Allah bersumpah dengan malam. Kemudian nang kalima, Allah Ta'ala bersumpah dengan langit. Dan nang keenam, Allah Ta'ala bersumpah dengan bumi. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. والسماء وما بناها, dan demi langit dan pembangunannya. Kaya apa Allah Ta'ala membangun, membina tujuh lapis langit berlapis-lapis. Nang makin ke atas makin ganal, makin ke atas makin ganal, makin ke atas makin ganal, sampai langit nang katujuh paling ganal. Kada tahu kita kaya apa ganalnya langit katujuh. Bumi tujuh lapis nih, itu kadada artinya, hilang di dalam kebesaran langit pertama. Bumi tujuh lapis tambah langit pertama itu hilang di dalam kebesaran langit kedua, kaya itu seterusnya tuh. Nah, itu Allah Ta'ala aja nang kuasa. Kemudian والأرض وما طحاها. Dan bumi, bagaimana Allah Ta'ala mendatarkannya. Bumi ini bulat. Ya kalo lah. Cuma kada pang nang bulat banar tuh, ada jua lunjung-lunjungnya sedikit. Cuma dengan kekuasaan Allah diulah seakan-akan kita barataan merasa bumi itu datar. Nah, lalu kita kawa baulah rumah, lalu kawa kita di situ badiam, kawa kita tenang, kawa kita berusaha macam-macam. Nah, padahal bulat tadi. Itu kekuasaan Allah Ta'ala. Kaya apa Allah merataakan bumi nang bulat ini sehingga kita nyaman? Kan amunnya bulat bujur, taguliling. Coba pian andak misalnya napa kah? Andak boneka, andak di atas bola, ya kalo lah, andak di atas bola, napanya rabah, tagugur kebanyakan itu. Ngalih amun bajalan ada ini tanang-tanang aja, bahkan bapasawat aja tak rasa pina rata-rata aja kaya itu. Cuma pada dasarnya kada sabujurannya tuh, atau permukaan banyu, permukaan banyu tuh datar ya kalo lah. Kan itu menunjukkan bumi datar tuh. Tetapi sebenarnya bumi bulat. Anehnya tuh di situ. Jadi kaya jakanya musti amunnya bulat itu kena kaya banyu laut tuh tatumpah ke manakah jadinya. Cuma ini banyu laut ranai aja di laut itu, kada mau talimbak ke lain gitu. Kan padahal buminya berputar dengan cepat 24 jam putarannya di dalam 40 juta kilometer keliling bumi. Walhasil ini adalah sesuatu, segala sesuatu nang luar biasa. Matahari luar biasa, bulan luar biasa, siang luar biasa, malam luar biasa, langit luar biasa, bumi luar biasa. Nah, dan nang lebih hebat lagi daripada itu semua, ونفس وما سواها. Diri manusia, hati manusia, roh manusia nang telah disempurnakan penciptaannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sumpah Allah nang katujuh. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. Lalu diilhamkan oleh Allah baik sifat fujur, sifat jahat, وتقواها, dan sifat baik. Artinya manusia itu dipersiapkan Allah bisa menjadi jahat, bisa menjadi baik. Jadi ada dua kemungkinan. Kada nang manusia tuh kaya malaikat diulah jadi baik haja, kada bisa berbuat jahat. Atau kaya syaitan nang jahat haja kada bisa baik, kada. Manusia itu diberikan Allah kemungkinan jadi baik bisa, kemungkinan jadi jahat bisa. Nah, tujuh macam ini sumpah Allah Ta'ala. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. Lalu napa nang disumpah Allah Ta'ala atau untuk apa sumpah Allah Ta'ala nang besar-besar nang tujuh macam ini? قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Untuk inilah sumpah itu supaya kita perhatiakan. Bilanya basumpah, itu artinya nang dipandir ini bujur dan perlu diperhatiakan. Sabuting sumpah aja tuh, wallahi ujar kita nah, demi Allah, aku kadada manjumput duit ikam misalnya aja nih, urang batakun ikam nang manjumput duitku. Kalau kita sampai basumpah itu bahwa pandir kita tuh serius, bujuran jar kita nah, aku malihat aja kadada, apalagi maambil, demi Allah. An itu misal kita basumpah itu. Amunnya Allah nang basumpah sampai tujuh sumpah. Artinya parhatiakan bujur-bujur. Napa nang disumpahakan Allah Ta'ala tadi? Qad aflaha, bujuran lah. Nang beruntung itu adalah man zakkaha, orang nang membersihkan hatinya. Wa qad khaba, dan nang rugi itu adalah man dassaha, orang nang mengotori hatinya. Nah, ini nang disumpah Allah Ta'ala tadi. Artinya supaya kita perhatiakan bujur-bujur. Jangan sampai kita sakadar manjaga kebersihan awak, kebersihan pakaian, kebaikan penampilan, tetapi kada taurus masalah hati. Padahal ini nang paling penting. Kaya itu Allah sampai basumpah dengan tujuh buting sumpah nang ganal-ganal. Nah, supaya napa kita perhatiakan sumpahnya tadi, iya ini nah, qad aflaha man zakkaha, sungguh telah beruntung man zakkaha, orang yang membersihkan akan hatinya. Wa qad khaba man dassaha, dan telah rugi orang yang mengotori hatinya. Nah, jadi tinggal kita mamilih aja. Nyaman banar kalo tuh pilihannya, kada perlu bingung ya kalo lah. Tabingung kaina kita mamilih presiden 2019. Karena nang ini pina baik jua, nang ini pina baik jua. Amun nang mamadahakan baik, tapi nang kada baik, nang ini kada baik, ujar nang ini, ini nang kada baik, bingung kita. Dan ada ini nyaman aja tuh. Untung orang nang membersihkan hatinya, rugi orang nang mengotori hatinya. Nang mana nang bagus? Nyata banar nang membersihkan sudah. Pian hakun untung, hakun rugi, kakanakan gin paham aja. Nah, jadi amun kaya itu aku mesti handak masuk urang nang beruntung. Kaya apa caranya supaya beruntung? Yaitu tadi aku tamasuk urang nang berusaha membersihkan hati. Nah. Membarasihi hati. Lah, ini pembicaraan kita nih, karena hati adalah tempat pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatilah kaina nang akan dinilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita inilah kaina dibangkitkan dari dalam kubur. Kalau wayah ini nih lah, wayah ini lah, wayah ini nih di dunia nih. Kita nih ada baisian roh, ada baisian jasad, ngarannya ada roh, ada jasad. Tatapi hukumnya kalau lagi di dunia tuh, jasad kita itu zahir, roh kita itu batin. Nah, itu artinya ya kalo lah. Jadi nang nampak artinya adalah jasad, tubuh, awak itu kalihatan, ada roh kada kalihatan. Tatapi kaina di akhirat itu babalik. Nah, bingung kita wahini, makanya kada kawa kita mambayangakan, sulit mambayangakan. Di akhirat itu nang zahir adalah roh, nang batin adalah jasad. Nah, walaupun kita bingung kaya apa, dan kada perlu dipikirakan, bangalih-ngalihnya kada kawa jua mamikirakan. Cuma percaya aja, cukup aja sudah, percaya aja sudah. Nah, jadi maksudnya napa? Sebaik apapun, sebaik apapun jasad kita wayah ini, itu kada menentuakan rupa kita kaina di akhirat. Rupa kita di akhirat itu nang nampak kaina adalah sesuai lawan roh kita. Nah, jadi amunnya kita bagus roh kita, maka baguslah kaina rupa kita. Amunnya roh kita kada bagus, kaya apa haja bagusnya rupa di dunia ini, tapi rohnya kada diurusi, lalu kaina dibangkitkan sesuai lawan rohnya nang kotor tadi, maka jahatlah rupanya. Nah, kaya itu. Jadi amun sakali lagi nya paham kaya ini, kaya itu aku lebih baik maurusi roh. Jangan sampai sibuk maurusi jasad tubuh. Kan bukan berarti kada boleh tadi tuh lah, ulun jangan sampai ini kaina kada diurusi lagi awak, dilihatakan bulu katiak, basiruput. Ditakuni laki, napa maka kaya ini namanya, salawas mangaji di kapuh. Inya nang penting hati abahnya. Oh, kaya itu lah. Kada, tatap aja jua. Cuma tadi jangan sampai malupaakan maurus hati. Maksudnya tatap aja. Ini sunat Nabi aja mencabuti. Ya kalo disuruh Nabi, ya kalo lah. Kan kaya itu tuh, jadi tatap aja. Mandi tatap aja nih, jangan kaina kada bapamandian lagi, inya kada penting jua awak nih itu aja. Biar ham nang penting hati, kada kaya itu kada. Tatap aja. Cuma jadi kesimpulannya napa nah, kaduduanya kita barasihi ya kalo, awak dibarasihi jua, hati lebih utama, kaya itu maksudnya tuh. Nah, jadi maksudnya tadi nang salah tadi nang sibuk awar, apa ngarannya, maurusi penampilan luar kaya itu tuh, kaya urang nang kada baagama nah, kaya apa supaya penampilan luar ini luar biasa kaya itu aja tuh, dengan ada perawatan, ada nang sampai operasi plastik. Kada tahu ulun kaya apakah operasi plastik tuh. Basangu imbir-imbir pacah kira-kira, tulak ka doktornya tuh. Atau kantungan-kantungan bakas dikumpulakan kira-kira, dijurung ai lawan dokter, nah operasiakan aku. Nah, tapi hati kada diurus tuh urang kafir, makanya urang-urang kafir itu kaina di hari kiamat itu kadada nang kaya rupa manusia. Urang-urang kafir itu rupanya kaya binatang aja barataan karena memang hatinya dibiarakan kotor bersifat sifat binatang. Hanya ada sifat-sifat binatang tuh nang kada baik. Nah, walaupun ulun kada hafal jua, cuma ada binatang ini sifatnya ini, binatang ini sifatnya, ada binatang nang sifatnya takabur, nang seperti mungkin harimau atau singa, kaya itu ada nang pendendam, nang kaya unta, ada nang panipu kaya sarigala, napa apakah lagi tah? Nah, ada nang rakus kaya babi. Nah, itu nang dibiarakan di dalam hati, lalu kaina kaya rupa itulah, karena hatinya memang sarupa lawan itu. Kaya itulah urang-urang di dalam neraka jahanam itu rupanya kakaya binatang tadi. Nah, tetapi balain kena urang-urang nang masuk surga itu rupanya bercahaya-cahaya, bagusnya luar biasa. An inilah hati urang baiman nang diurusi mulai wayah ini. Pentingnya kita membersihkan hati, pentingnya kita membaiki hati, karena sebenarnya hati itu adalah seperti raja di dalam sebuah kerajaan. Hati itu seperti raja di dalam sebuah kerajaan. Nang apabila raja baik, maka baiklah seluruh kerajaan. Kerajaan kita itu awak, itu nang pamulaan banar kerajaan tuh. Jadi awak kita ini baik apabila hati baik. Maksudnya awak baik tuh nang kaya apa? Muntung pandirannya bagus-bagus saja, tangan gawiannya bagus-bagus saja, batis bajalannya ka tampat nang baik-baik haja, mata nang dilihatnya nang bermanfaat haja, talinga nang didangarnya nang jadi kabaikan haja. Kanapa maka barataan anggota badan ini baik? Jawabannya karena hati baik. Adapun nang rusak-rusak, nang luput-luput tarus, tangannya luput, matanya luput, hidungnya luput, talinganya luput, saraba luput. Napa maka saraba luput? Dimulai dengan hati luput. Nah. Ala inna fil jasadi mudghatan. Ujar Nabi, katahuilah bahwa di dalam tubuh itu ada sagumpal daging. Idza saluhat, saluhal jasadu kulluh. Apabila bagus sagumpal daging itu, maka baguslah saluruh tubuh. Wa idza fasadat, fasadal jasadu kulluh. Apabila rusak sagumpal daging itu, sabarataan rusak. Ala wahiyal qalbu. Katahuilah bahwa nang ngaran sagumpal daging tadi adalah hati. Nah, cuma itu maksudnya roh tadi. Nah, cuma pusat sentralnya aja di jantung. Nah, artinya nang di hati inilah, bilanya hati baik kaya kita nih, hati katuju manuntut ilmu, maka tulaklah awak manuntut ilmu, tetapi hati nang sudah katujunya maksiat, maka tulaklah inya ka tampat maksiat. An itu dalil tadi tah nang utama bahwasanya menjaga hati, memperbaiki hati paling penting. Ada dua macam lah nang kita urus tentang hati kita. Pertama, mambuangi akhlak-akhlak nang kada baik. Nah, nang kadang nang biasa disebut dengan takhliyah, ya kalo lah. Kemudian nang kedua, menghiasinya dengan akhlak-akhlak nang baik, nang disebut dengan tahliyah. Bedanya itu huruf kho batitik lawan huruf ha, ha puang kada batitik. Takhliyah artinya membersihkan. Nah, maksudnya membersihkan itu membersihkan hati daripada akhlak tercela. Kemudian nang kedua, tahliyah, menghiasi. Maksudnya menghiasi hati dengan akhlak-akhlak terpuji. Cuma di antara dua macam ini nih lah, itu utamaakan nang batitik tadi, nang tahliyah itu lebih penting. Nah, nang penting dahulu barasih. Masalah bahias tu kukurang labih. Nang penting barasih dahulu. Bahkan urutannya memang kaya itu pang, dibarasihi dahulu, hanyar dihiasi. Model kaya awak jua ai, paham aja sudah tu nang ngaran awak tu dibarasihi dahulu, masa handak bapupur langsung mandi balum. Ya kalo lah, jadi mandi dahulu, dibarasihi sagala-galanya, tadi dicukur, dirarap macam-macam nih, digusok dakinya, disikat, ya kalo lah, kalau perlu dilulur, nah, dan sebagainya, sudah barasih, ayo hanyar dihiasi, nah, hanyar di-make up. Nah, kaya itu jua hati nang penting banar barasih dahulu hati kita. Nah, barasih dari apa? Kalau secara umum tadi bersih daripada segala akhlak tercela, cuma itu kan panjang banar. Makanya itu gunanya kena kita mengaji tasawuf tuh di situ tah. Nah, panjang lebar pembicaraannya. Cuma di antara nang paling penting aja nih lah, karena waktu kita tuh terbatas kaya itu lah, dan ini bukan ilmu tasawuf nang sedang kita baca, nah, kita lagi mempelajari ilmu tauhid. Cuma di antara nang paling penting, kita bersihkanlah hati kita ini daripada kebencian, permusuhan, nah, apalagi jahat sangka, iri dengki, dan sejenisnya terhadap orang Islam. Jadi jangan ada lagi di sini rasa kebencian, rasa permusuhan, dendam, sarik, menghendaki kecelakaan lawan orang Islam. Bersihkan hati kita. Biasaakan untuk memandang orang Islam barataan itu sebagai saudara-saudara kita. Bahkan lebih daripada itu, biasaakan memandang orang Islam ini sebagai satu bagian daripada tubuh kita. Orang Islam itu kal jasadil wahid. Orang Islam itu seperti tubuh yang satu. Kadang-kadang Nabi pulang maumpamaakan orang Islam itu kal bunyan, yasyuddu ba'duhum ba'da. Kita ini seperti sebuah bangunan nang saling menguatkan, berfungsi masing-masing pada tempatnya. Jadi kada perlu merasa kita lebih penting, lebih hebat, barataan penting. Coba bayangakan sebuah rumah. Atau tadi bayangakan seorang manusia. Kan ada tangan, ada batis, ada mata, ada kapala, ada talinga, macam-macam, barataan penting. Kan cuma sudah masing-masing pada tempatnya. Jadi sudahlah, kita kada usah maurusi nang lain. Laksanaakan tugas kita sebaik-baiknya tanpa ada kebencian, tanpa ada dendam, tanpa ada iri dengki, tanpa hendak merugiakan, menipu dan sebagainya, menyakiti dan sebagainya. Jangan ada. Kan ini salah satu nang penting. Bahkan nang inilah nang disebut qalbun salim. Inilah salah satu daripada makna salamatus sadri. Jadi ada istilah salamatus sadar, salamat hati, bersih hati. Itu daripada apa? Kadada lagi kita kebencian. Ya, amunnya tasalah, aku gin rancak aja jua tasalah lawan urang. Sebagaimana aku bila tasalah handak dimaapakan, maka kaitulah jua bila ada urang salah, biasalah mamaapakan lawan urang lain. Kan jangan ada kainginan jahat, mudahan calaka si anu. Maulah kita sandiri, munnya urang manduakan kita calaka, sukalah hati kita, kada suka kalo. Kan jadi kaitulah jua, jangan ada. Dan ini memang berat kaitu tuh, ini memang berat, cuma parlu kita katahui. Nang ngaran kita handak membersihkan hati tadi tuh daripada apa? Nang terutama ini nah, jangan ada lagi kebencian, iri dengki, rasa napa tadi, menghendaki celaka gasan sesama urang Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita, pernah pada satu hari ketika Nabi duduk di masjid, lalu Nabi bapandir lawan sahabat, ujar Nabi, kada lawas lagi, jar Nabi, nah, akan masuk di masjid kita ini seseorang ahli surga. Jadi barataan ai mahadang sahabat nih, siapa nih nang masuk pamulaan nih dari lawang nih, Babus Salam. Sakalinya masuk seorang laki-laki. Sudah lumayan tuha, ngaran sidin Abdullah ibnu Salam. Abdullah ibnu Salam asalnya Yahudi itu, lalu masuk Islam. Masih hanyar baudu, jadi masih titikan banyu jadi janggut beliau ja. Nah, lalu masuk, lalu sambahyang, lalu umpat bagabung lawan Rasulullah. An sudah ai sahabat badiam aja. Kaina isuk hari pulang, ujar Nabi kaitu pulang, satumat lagi jar Nabi, akan datang seseorang ahli surga. Mahadang pulang siapa pulang hari ini. Sakalinya nang samalam pulang datang tadudi tarus ini datang. Datang tadudi tarus mangaji pada urang. Tapi dipadahkan Nabi ahli surga. Sampai hari nang katiga, ya to kaitu pulang. Hari ini jar Nabi akan datang satu orang ahli surga pulang, cumanya tadudi pada nang lain mangaji. Talambat pada urang. Datang nang itu ti pulang sakalinya. Lalu ada nang panasaran. Ngaran sidin, sahabat masih anum, kakanakan lagi. Ngaran sidin Abdullah ibnu Amr ibnu al-As. Lalu baulah-ulah alasan, mencari alasan. Ulun handak bamalam di rumah pian, bulihlah? Nah, kaitu tadi, jadi maulah alasan. Ulun ni ada masalah lawan abah, kaitu aja nih, ada masalah lawan abah. Nah, jadi ulun handak mangungsi dahulu beberapa malam, bulihlah ulun umpat bamalam di rumah pian? Ayuha, ujar sidin. Nah, maka bamalamlah di rumah laki-laki itu tadi. Nah, Sayyidina Abdullah ibnu Amr ibnu As. Malam pertama diperhatiakan, sakalinya biasa-biasa aja, kadada keistimewaan apa-apa. Siang harinya biasa-biasa aja jua, artinya secara ibadah kadada nang istimewa. Nah, lalu di hari kedua, malam kedua, hari kedua, malam ketiga, hari ketiga, ringkasnya bamalam 3 hari 3 malam. 3 hari 3 malam itu kadada keistimewaan apa-apa. Han, sampai bahkan bapikir, nang kaya ini berarti urang biasa-biasa aja. Han, bangalih-ngalih aku bamalam kada dapat napa-apa. Cuma imbah itu tapikir, tapi Rasulullah kada mungkin salah pulang lah. Masa berarti kan namanya kadada keistimewaan, berarti tasalah Nabi. Maka kada mungkin Nabi salah. Jadi kaya apa ini? Ah, baik kutakunakan aja. Nah, sudah kaya itu aja. Jadi lalu bapadah, ini tarus tarang aja sabujurannya ini. Ulun bamalam ini bukan sakadar kisah alasan-alasan nang itu, nang iyanya banar kaya itu tah. Ulun ini handak mangatahui napa amalan pian. Karena Rasulullah itu 3 hari itu mamadahakan bahwa akan masuk seseorang ahli surga dan pianlah nang masuk katiga harinya tah, walaupun amun secara zahir tah kalah dibanding sahabat nang lain, pintangan mangaji aja tadudi pada urang. Urang sudah batatangah jam parak tuntung sudah hanyar datang. Kaina kaitu pulang, isuk kaitu pulang. Jadi model disiplin tu kurang. Ternyata ibadah pun kaitu jua. Bahkan di dalam satu riwayat, samalamanan kadada bangun jaka kada parak subuh. Amun sahabat biasalah sudah ada tangah malam sudah bangun, jam 1 sudah bangun, macam-macam, ada nang sambahyang sakian rakaat. Ini tadi kadang kada parak subuh kada bangun. Kan siangnya kada puasa jua pulang. Jadi lalu ulun ni handak tahu rahasia pian napa maka sampai Nabi mamadahakan pian ahli surga. Nah, lalu dijawab ujar sidin, sabagaimana ikam lihat, kadada aku baisian kaistimewaan napa-apa. Aku ini kada banyak sambahyang kaya bubuhan ikam, aku ini kada rajin puasa kaya bubuhan ikam. Cuma nang aku jaga banar, nang paling aku rasaakan di dalam diriku, kadada di dalam hatiku ini perasaan benci dan hiri dengki kepada urang Islam. Nah, ini tadi nang penting tadi, bersih hati daripada kebencian. Kadada aku handak manipu urang, kadada jahat sangka lawan urang, kadada mahandaki kacalakaan lawan urang, kada biasa mandoakan kajahatan bagi urang lain. An, kada pernah ada hasad malihat urang dapat nikmat, sudahlah itu rajaki urang, aku rajakiku jua, kadada nang ini jadi anu, kadada sarik jua. An, kadada jaka urang jadi mudahan hilang jabatannya, mudahan habis hartanya, kadada. An, sudah masing-masing sudah bagiannya masing-masing. An, kaya inilah tadi ujar Abdullah ibnu Amr ibnul As, inilah nang ulun yakin, inilah nang menyebabkan pian menjadi urang ahli surga, dan inilah memang nang ulun rasaakan paling berat bagi diri ulun. Dan artinya nang lain-lain nyaman aja, nang lain-lain kalau sambahyang kawa dipaksaakan, puasa kawa aja digawi, tapi manjaga hati ini nah jangan ada kebencian lawan siapapun. Ya bahanu kita nih ada nang kita katuju cinta lawan seseorang, nah, lalu segala-galanya baik urang itu kita puji tarus menerus, tetapi di saat nang lain kita masih ada kebencian lawan sebahagian nang lain. Nah, ada hiri dengki, ada sarik, ada keinginan celaka. Adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mancontohakan kada kaya itu. Nah, barataan kita disayangi, barataan dimuliakan, bahkan Allah malajari kita. Napa ujar Allah Ta'ala? Asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Nah, ini mungkin nang parlu kita perbaiki nih. Kita nih jangan lagi ada nih, jangankan nang siapa yo, sanagara kita nih, ya kalau lah sesama orang Indonesia aja nih saling bermusuh-musuhan tarus. Lain pilihan presiden, calon presiden aja sudah bahual tarus. Lain mazhab bahual, nah, lain partai bahual, lain suku bangsa bahual, bahkan kadang-kadang lain paguruan. Ini mangaji di anu guru nang ini, ini mangaji di bahual, saling hina mahinaakan, saling benci membenci, bahkan walau di dalam hati ada mainginakan, mahandaki kajahatan bagi orang lain. Nah, ini nang jadi kotor hati kita, dan ini nang dipandang Allah. Jadi ini permasalahannya tadi kita ingatakan kembali kepada asal Allah ini melihat hati kita nah. Apakah hati kita ini masih ada lagi menyembunyikan nang rigat-rigat, nang kotor-kotor itu, keinginan kada baik terhadap orang beriman. Nah, nang berusaha mencalakaakan orang lain, mencari keuntungan sendiri dengan merugiakan orang lain. Nah, nang katuju menyakiti hati orang lain. Ini nang penting kita perhatiakan, bersihkan hati kita daripada itu. Napa seharusnya nang diisi hati kita? Nah, ya Allah. Jadi sabujurannya kalau kita membicarakan secara panjang kayak itu tuh lah kan, artinya secara jauh ke depan. Pertama tadi takhliyah. Hati kita itu dibersihkan daripada sifat-sifat nang kada baik. Terutama tadi kebencian, iri dengki kepada orang beriman. Tetapi diganti dengan kasih sayang, ya kalau lah kayak nanti selalu menghendaki kebaikan. Tujuan utamanya sesudah takhliyah dan tahliyah, supaya kadada lagi nang dikahandaki di dalam hati kita itu kecuali Allah dan hari akhir. Lah, jadi napa garang nang dikahandaki itu? Puncak daripada kebersihan hati, puncak daripada keselamatan hati, sesudah dibersihkan daripada akhlak nang kada baik, sesudah dihiasi dengan akhlak nang baik, yaitu sebenarnya adalah membuangi kehendak-kehendak selain daripada Allah dan hari akhir. Jadi dua macam ini aja tadi, Allah, hari akhir. Itu kaina kalau pelajaran di dalam sifat 20, pelajaran di dalam sifat 20 itu rukun iman pertama, rukun iman kalima. Rukun iman pertama kepada Allah, rukun iman kalima hari kiamat. Dua macam ini jadiakan tujuan. Cuma tujuan utamanya Allah, tempat nang kita tuju, tempatnya di akhirat. Artinya di akhirat itu namanya di surga. Di surga itulah tempat orang nang dekat dengan Allah. Jadi surga itu cuma sebagai tempat. Kenapa maka kita menghendaki surga? Karena surga itulah tempat orang nang dekat dengan Allah. Kanapa maka kita kada handak ka naraka? Karena naraka itulah tempat orang nang dibenci, dimurkai oleh Allah. Makanya kalau kisah wali-wali Allah tah, orang-orang nang arif billah tah, beandai-andai aja pang. Jakanya ujar mereka tah, di naraka itu dibuka hijab, di surga tatutup, maka kami lebih memilih neraka daripada surga. Karena nang dituju Allah Ta'alanya, cuma parmasalahnya karena Allah Ta'ala itu nang dibukaakan nang di surga, maka itulah makanya digabung tadi. Jadi di dalam Al-Quran aja disebutkan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir." Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Urang nang mengharapkan Allah dan Rasulullah. Nah, yarju itu sifat di hati ta. Nang dikahandakinya tu cuma Allah nang dituju dan tempatnya berbahagia berdekatan dengan Allah itu adalah hari akhir. Urang nang kaya itu kadada jalan kacuali mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang nang kaya itulah nang musti, napa ngarannya, menjadiakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabagai ikutannya. Nah, kaya itu maksudnya ta, jadiakan Rasulullah sabagai ikutan supaya kita tadi, supaya nang kita harapkan tercapai. Napa garang nang kita harapkan? Dekat dengan Allah di akhirat salama-lamanya. Nah, ini. Nah, jadi itu harapan kita atau hati kita nih kaya itu. Kadada lagi takutan mati bila sudah kaya itu tuh, bahkan rindu. Rindu. Ini kita nih masih takutan aja lagi mati nah. Napa ya maka takutan mati ya? Takutan mati, garis miring indah banar mati. Tanda bahwa kita belum cinta bujur kepada Allah. Dan ini berbahaya. Itu tanda bahwa hati kita belum bersih lagi, belum bujur lagi. Karena di dalam hadis disebutkan, "Man ahabba liqa Allah, ahabballah liqa'ahu." Barang siapa cinta berjumpa dengan Allah, maka Allah pun cinta jua berjumpa dengan dia. Wa man sakhita liqa Allah, sakhitallah liqa'ahu. Barang siapa benci berjumpa dengan Allah, maka Allah pun benci berjumpa dengan dia. Han, jadi kisah kembali kepada tadi tah, urang dibersihkan sudah hatinya, kemudian dihiasi hatinya dengan baik, lalu wa dzakarallaha katsira, banyak-banyak berzikir kepada Allah, maka hatinya cinta kepada Allah. Kadada lagi nang diinginkannya kecuali dekat dengan Allah, nang dipikirakannya hari akhirat. Ya kalo lah. Han, maka di antaranya tadi mati itu kadada istilah takutan lagi, sabujurnya siap. Han, walau tatap berdoa panjang umur, kada nang minta mati tuh. Kanapa maka berdoa panjang umur? Sakadar untuk menambah-nambah persiapan banar aja lagi, karena semakin banyak persiapan, semakin nyamanlah kaina ketika kita bertamu lawan Allah. Adapun tanda urang kada bujur tadi, aku ja minta panjang umur itu pang, buktinya kada diisi dengan persiapan, itu tanda dusta. Jadi amunnya urang bujur tadi, aku cinta kepada Allah dan aku rindu bertemu dengan Allah, tetapi aku tatap minta panjang umur karena semakin besar persiapan, semakin gembira kaina berjumpa dengan Allah. Itu buktinya bujur adalah waktu kada dibuang-buang, diisi bujur-bujur dengan banyak beribadah kepada Allah. Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu bakisah, ujar sidin, aku pernah bamimpi malihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila pajah lampu bacaannya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan nah. Bila inya kena banyala, napa bacaannya? Alhamdulillah. Pajah bacaannya nah, banya balikit nah. Kadada palajarannya. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Nabi kaya itu malajari Siti Aisyah. Itu ujar Siti Aisyah kan urang kematian itu ujar kada jar Nabi, pajah lampu itu musibah jua. Idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita ini barataan kembali kepada Allah. Cuma nang kembali kepada Allah itu ada nang dengan gembira. Itu tadi ahabba liqa Allah. Nah, inilah nang ahabballah liqa'ahu. Kita ni usahakan nang kaya itu. Kisah Imam Ahmad bin Hambal tadi lah. Sidin 100 kali salama hidup tamimpi batamu lawan Allah. Urang luar biasa. An cuma ini kita nih, kita kada biasa tamimpi. Ya cuma kita maambil pelajaran barang. Ujar sidin, aku pernah tamimpi berjumpa dengan Allah di waktu guring. Lalu aku batakun, "Ya Rabbi, wahai Tuhanku, ma aqrabu ma yataqarrabu ilaikal mutaqarribun?" Apa amalan nang paling cepat mendekatkan orang kepada Engkau? Masing-masing urang nih nang cinta tapi inya kepada Allah nih berusaha baparak lawan Allah. Lalu napa amalan nang paling laju? Nah, napa jawaban Allah? Faqala bikalami, ujar Allah Ta'ala, dengan membaca kalamku, yaitu membaca Al-Quran. Nah, baca Al-Quran. Lalu ujar sidin pulang sambungannya nih, "Ya Rabbi, bifahmin au bighairi fahmin?" Membaca Quran itu maksudnya sambil dipahami maknanya kah, atau kada usah sambil dipahami maknanya kah? Faqala, maka dijawab oleh Allah, "Bifahmin wa bighairi fahmin." Dipahami maknanya dan tiada dipahami maknanya. Nah, bahasa kita napa? Nang paham kah, nang kada kah? Nah, gitu. Cuma ini jangan salah paham. Nah, ini pulang lah, jangan salah paham. Penting ini. Di dalam Al-Quran itu kita disuruh membaca Al-Quran itu selain daripada warattilil Qur'ana tartila, kita memang disuruh membaca Al-Quran itu dengan benar, dengan tajwid. Jadi harus bujur bacaannya, itu sabuting. Tetapi nang kadua pulang ada di dalam ayat-ayat lain, afala yatadabbarunal Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Kita disuruh membaca Al-Quran itu dengan tadabbur ngarannya. Nah, jadi ada istilah tadabbur. Urang membaca Al-Quran, ada nang paham, ada nang kada paham. Tatapi nang penting, jadi nang paham silahkan handak mamaham, nang kada kawa paham, nang kada paham kada kawa dipaksa-paksa handak paham. Tatapi ada satu pelajaran nang penting, yaitu istilahnya tadi tadabbur. Jadi tadabbur itu sebenarnya lebih luas daripada sekadar memaham makna nang dibaca. Tetapi bahkan ada tadabbur nang kawa bagi urang nang paham ataupun nang kada paham, yaitu ketika kita membaca Al-Quran, kita maingatakan nang ampun kalam, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu nang penting. Jadi masalah paham kada paham itu lain babnya, itu lain kisah. Jadi ketika kita nya, kalau ulama-ulama misalnya aja tuh lah handak maambil hukum, itu ada istilah dipahami maknanya kaina diambil istimbat. Itu lain kisah, itu bab urang maambil hukum atau urang handak maambil ilmu, handak maambil pelajaran, itu memang buka tafsir dan sebagainya. Itu lain kisah. Ini sekarang Al-Quran sebagai alat untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pembicaraan kita, bukan Al-Quran itu sebagai sumber ilmu pengetahuan, Al-Quran sebagai sumber hukum daripada segala hukum, itu lain kisah. Nah, di sini nang perlu kita bedaakan dah. Sekarang kita sedang membicarakan Al-Quran adalah kendaraan nang paling cepat menyampaikan seseorang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, caranya adalah baca Quran bit tadabbur. Nah, nang ngaran tadabbur tadi adalah kita maingatakan dengan membaca kalam, kita merasakan hadir di hadapan Al-Mutakallim, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah paham kada paham jangan diurusi. Bahkan urang nang paham pun itu membaca Al-Quran ada dua masa. Ada masanya kena memahami, ada masanya tadabbur. Jadi kada mesti harus nang dipikirakan maknanya saban kalian, kada itu, memang ada masanya. Tetapi kena di dalam, ketika dalam urusan hendak mendekatkan diri kepada Allah, inilah nang diperluakan tadabbur tadi, nang penting hadir hati kepada Allah, seakan-akan kita lagi dipandiri oleh Allah. Dan bukan kita memahami apa isi pandirannya, cuma merasaakan kedekatan kita, kecintaan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai urang berkasih-kasihan, pian beisian anak halus, bayi, nya kada mangarti jua dipandiri, cuma hakun bajam-jam kita mamandiri, nang penting kita bapandir. Inya mangarti kah kada kah, beisian cucu kaitu jua kalo lah. Dipandiri haja cucu, napa-apakah dipandiri tuh, kaya urang gila. Inya mangarti gin kada pandiran kita, cuma kita sarah. Tetapi ini adalah kenyataan daripada rasa kasih sayang itu aja. Kadang-kadang pian badua laki bini gin kada ada bapandir napa-apa pulang, tapi bahanu diurutiakan pagalangannya, ya kalo lah, dipusut-pusut balakangnya, ya lah. Itu bentuk daripada orang berkasih sayang banar aja. Nah, padahal bahanu bunyinya gin kada kakaruan jua, napa uh uh ah ah, napa-apakah bunyinya kada kakaruan. Ada yes yes no no ja bunyinya kaitu tah. Nya bukan masalah bahasa nang kaluar itu, tetapi itu adalah bentuk daripada rasa kedekatan, rasa kecintaan. Nah, di situlah kaina, ini maksud ulun, nang salah satu daripada pembersih hati. Salah satu, kalau ujar Ibrahim Al-Khawas radhiyallahu an, itu dawaul qalbi fi khamsati asya, itu nang nomor satu qiraatul Quran bitadabbur. Pian mungkin pernah mendengar Upik, tahu lagu Upik? Tombo Ati ngarannya. Itu lagu Jawa, bahasa Jawa, karangan Sunan Bonang. Pian tahu lah Sunan Bonang nang di Tuban lah, nang perbatasan Jawa Timur Jawa Barat lah, nang bejalan di tangah-tangah toko-toko baju batik lah. Itu nang mangarang lah, nang ubat hati ada lima perkara, ya kaitu tah. Pertama, membaca Quran dengan tadabbur. Itu sabujurannya itu maksudnya ya nang sedang ulun bicarakan ini, nah itu ya kisah nang Imam Ahmad bin Hambal tadi tah. Walaupun itu kata-kata Sunan Bonang itu diambil, mun kada salah itu daripada Syekh Ibrahim Al-Khawas tadi tu, nang ujar Syekh Ibrahim Al-Khawas itu, dawaul qalbi fi khamsati asya. Ubat hati itu ada di dalam lima perkara. Nang pertama, qiraatul Quran bit tadabbur. Baca Quran dengan tadabbur. Nah, nang handak ulun jelasakan karena banyak ulama memaham tadabbur itu harus dipahami maknanya. Bukan kaya itu. Nang ngaran tadabbur itu memang bujur tadi salah satu memahami maknanya itu bagian daripada tadabbur. Tetapi ada tadabbur nang kada perlu memahami maknanya, dan ini bagian nang terpenting, yaitu alat kita taqarrub kepada Al-Mutakallim. Di sinilah nang hati jadi bersih, bahkan di sinilah banyak orang nang dibukakan Allah Subhanahu wa Ta'ala hatinya, lalu jadi mendapatkan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi orang nang dekat kepada Allah, lalu hatinya tabuka hijab, kadada tadinding lagi. Itu salah satu daripada amalan pembersih hati. Nah, kaya itu tuh. Salah satu aja tuh, karena amun ulun bicarakan kalimanya panjang. Nah, kena mun handak mendangar kalimanya, cari aja lagu Upik, Tombo Ati judulnya, atau lagu MH Ainun Najib, ya kalo lah, ada jua tah. Nah, cuma versi bahasa Jawa. Kada tahu versi bahasa Indonesianya siapakah ada. Cuma itu kada penting, kada tah. Nang penting sabuting ini dahulu nah. Nya kena ada bangun malam, qiyamul lail, ya kalo lah, at-tadarru fi sahar, ikhla'ul batni. Nah, itu jua mengosongkan parut, jangan tapi gancang makan. Mun lima tuh, napa apa garang nang lima tadi tah? Pertama, qiraatul Quran bitadabbur, membaca Quran dengan tadabbur. Kemudian nang kedua, wa khala'ul batni, mengurangi makan. Nah, kalau di Tombo Ati itu puasa aja, rajin puasa. Padahal kada mesti puasa sabujurannya tadi. Nang penting jangan banyak makan, ya kalo lah, nang kurangi makan. Nah, kemudian nang ketiga, wa qiyamul lail. Nah, bangun malam. Jangan tapi guring aja malam. Kemudian wa tadarru nomor empat, inda sahar. Banyak-banyak beristighfar, minta ampun menjelang subuh. Nah, merasakan banyak berdosa, minta lawan Allah. Kemudian nang terakhir, wa mujalasatus salihin, yaitu rajin-rajin duduk baparak urang saleh, baik nang hidup ataupun nang sudah mati. Nah, itu pembersih hati. Cuma nang handak ulun garis bawahi nang utama nomor satu tadi lah. Nah, ini paling kada untuk maingat-ingatakan kita rajin membaca Al-Quran, cuma tahu sudah nang kaya apa arti tadabbur. Karena keistimewaan Al-Quran memang bukan hanya untuk dipahami maknanya, diambil pelajaran dari dalamnya, tetapi membacanya tanpa mengerti sudah merupakan ibadah nang luar biasa. An afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Seafdal-afdal ibadah umatku adalah baca Quran.